Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fani Nurul Zihni akan mempersembahkan puisi yang berjudul Ayah Ibu. Ayah, Ibu, pagi ini sejuk udara hampiri kalbu. Dingin gemetar membuatku pilu. Sebuah hari yang bertahun-tahun kita tunggu. Aku menangis menghambur memeluk sujud syukurku. Ayah, Ibu, hari ini aku sambut langkahmu bukan lagi dengan rengikan manja dan aduan tentang segala keluhanku. Hari ini aku mencoba menuangkan segala bentuk pengabdianku berbentuk prestasi dan beribu harapanmu. Meski hanya satu dari seribu harapanmu yang aku tunjukkan. Tapi ayah, ibu, detik ini kau lihat putrimu berdiri di depanmu bersama teman-temannya dengan sangat bahagia. Apa putrimu ini membanggakanmu, ayah? Apa putrimu ini membanggakanmu, ibu? Ribuan tetes keringatmu mendoakanku saat kau antar aku ke sebuah tempat di mana aku rela menjauh darimu. Kau serahkan aku demi dididik dan dibimbing di sini. Kau usap tangismu pada setiap waktu kita saling merindukan. Ayah, ibu, hampir 1800 hari aku selalu mengganggu waktumu hanya untuk bercerita kepedihanku, kesedihanku, dan mengeluh tentang keadaan serta keinginanku. Aku selalu merengik meminta, meminta, dan meminta. Dan saat itu pula, kau selalu mengiyakannya dengan nada khas yang begitu menenangkan. Apalagi saat yang sering kuadukan hanyalah kata boyong. Kau begitu menguatkanku. Kau anggap aku sosok yang kuat. Kau yakinkan aku adalah yang terbaik. Kau selalu bisa membuatku luluh dengan segala petuahmu. Kau peluk segala rasa sakitku setiap aku mengeluh tentang berbagai masalah. Tapi ayah, ibu, apa putrimu ini membuatmu bangga? Saat uangmu kugunakan hanya untuk bersenang-senang, menyetarakan segalanya agar terlihat sempurna di mata manusia lain. Saat pengharapanmu kepada aku kujadikan hal yang begitu biasa. Maafkan aku jika kesempatan waktu yang sedikit denganmu kau sering kuacuhkan. Maafkan aku jika aku hidup hanya hadir sebagai duka dalam tiap bait duniamu. Aku tak pernah seperti payung yang melindungimu kalau engkau basah kuyuk. Aku tak pernah pula seperti bintang yang hadir seperti teman malammu, bercerita dan berbagi denganmu. Maafkan ayah, maafkan ibu, jika banyak yang tidak aku mengerti selain keegoisan dan masalahku sendiri. Tak pernah aku tanyakan ibu,
bagaimana denganmu? Tak pernah kutanyakan ayah, bagaimana juga denganmu? Lantas dengan apa aku membalas segalanya? Tapi kau ikhlas untuk itu. Begitu bodohnya putrimu. Saat cinta yang begitu dalam kau berikan malah sering kau abaikan. Aku lebih mencintai sosok lain yang baru saja aku kenali. Ayah, ibu, aku terlalu malu. Aku sangat malu menatapmu. Karena aku tahu kesalahanku yang tak cukup ditebus hanya dengan kata maaf. Tapi ayah, ibu, lihatlah putrimu sekarang ini. Lihat kami ayah. Lihat kami ibu. Kami tepat di depanmu. Telah berhasil memeluk segalanya tentang tempat ini. Putrimu yang sudah bisa menapak di atas telapak kakinya sendiri. Katakanlah ayah. Katakanlah ibu. Kalau hari ini kalian bangga pada putrimu. Untuk minggu kali ini dan minggu-minggu lainnya. Peluk kami ayah. Peluk kami ibu. Peluk kami dalam linangan air mata terbahagiamu. Kali ini saja ayah. Kali ini saja ibu. Berbanggalah pada putrimu. Dan doakanlah putrimu ini bisa membanggakanmu di hari-hari berikutnya. Lihatlah dan katakanlah putrimu ini membanggakanmu. Terima kasih ayah. Terima kasih ibu. Kau lebih dari segalanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.